ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning Jun lai shata 19 ya, shana shiga ni hpe ngai Shim Rem Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Kunglaw mare hta hpyen yen nga ai hpyen yen mungsha ni, n-gu malu masha hte kaga tsi mawan ni ra kadawn nga ai lam, lit nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Lanam ladaw re majaw kan hten kan mase ai lam ni jahkring hkring byin hkrum nga ai rai nna, tsi mawan n nga ai majaw yak hkak nga ai re, hpyen koi yen nga ai ten, asak kaba sai dinggai dingla ni a matu, n-gun rawng malu masha ni mung grai ra kadawn nga ai lam hpyen yen na lit nga shara langai tsun ai. N bung ai la, shara gaw num lang kaw shang ai, myu tit kaw shang ai, anhte kunglaw kaw n shang ai. Daw hkum yang kaw shang ai mung, anhte gaw na taw ai, mu taw ai. Num lang hkan e, myu tit hkan e shang ai hpe mung, anhte gaw mu taw ai. Rai timung, anhte ndai kunglaw i, kunglaw usu kaw gaw anhte n shang mat ai hku rai nga. Nga shaloi gaw, ndai lu la ai lam le i, lu la ai lam n ra ai. Dai shaloi gaw, hpyen yen ni mung, wora ni gaw lu ai, anhte gaw n lu ai i, hpa majaw dai hku byin ai kun? Ga san ni ma grai law wa ai, gaja gaw shanhte kaw ma mayat mahkang law law nga majaw mu rai nga. Dai shaloi gaw, anhte ndai hpyen yen, ndai ginjaw i hpyen yen lagawn lanan kaw na, ndai local CSO ni hpe mung i, wang lu wang lang bungli galaw lu jang, galaw lu na ahkaw ahkang, shing rai na, ndai NGO အဖွဲ့အစည်း hku na mung, bungli wang lu wang lang i galaw lu yang, galaw lu na ahkang. Hpyen yen dabang kata hpyen yen lakawn lanawn komiti hte HPA pawng nna, n-gu malu masha ni karum jaw ai lam gaw nga ai rai tim, dinghku kata nta masha law ai ni gaw n law sha ai zawn re ni byin hkrum nga ai lam, shara matut tsun ai kawn chye lu ai. Lai wa sai April shata kaw nna nmawk ginra shara shagu de hpyen majan bai laja wa ai majaw, kahtawng shara jahku na mare masha htinggaw 349 hpyen koi yen nga ai lam, shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Hka hpyen hkrum nna nta hten mat ai Nawng Hkying mare na hpyen yen mungsha ni dum nta gram gaw gap la na matu mayak nga taw ai lam hpyen yen mungsha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten hka hpyen hkrum ai Nawng Hkying hpyen yen mungsha ni a dum nta ni yawng hten mat ai majaw, hpyen yen mare shawa ni grai yak hkak jam jau nga ma ai re. Ju hpun ni mung hka kaw yawng lawm mat ai rai nna, shadu lu shadu sha na matu pyi, tsawmra yak hkak nga ai lam hpyen yen mungsha langai tsun ai. Lang hkyang na ding rai ni hpe gaw, kanawng dana o, kawa hte ra, kawa tawng hte ra, mi she madi gawn da ga a law, o, grai hpan mung, anhte gaw mali hka kau hte ngi re majaw, i hka, grai hpan kum a le, grai hpan kum da wa ya hte, shata mi pyi n du shing dahku hka kaba ma jang gaw, dai hka kau makau hku na gaw, hte kai hku na she, grai hpan mung yawng, yawng mat ya, grai hpan mung n nga mat, ma ni mung grai yu ra re, dai hku byin taw nga law, grai yak taw nga anhte mung. Dabang nta ni gaw gap da ai pyi n na shi yang, mare masha ni hka hpyen bai hkrum nga ai rai nna, ya ten mai byin ai hku hpun, kawa ni hte madi ja, mawga ginsum ni gap la rai shanu shingbyi nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Lai wa sai Jun shata kawn marang htu sawng nna mali hka tung kaba wa ai majaw, Myitkyina ginra shagu na mare masha ni yak hkak nga ai lam, mare masha ni shana wa ai kaw, shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Mungmyit Sinli ga Sinli mare kaba gaw Jun lai 18 ya shana daw, Hkying 5 grup yin ten hta Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm jahkrat ai lam na chye lu ai. Laknak lang rawt malan hpung ni zing da ai Sinli mare kaba gaw gasat gala majan n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap kawn mung shawa law nga ai nawku makam masham htingnu, hpaji jawng, tsi rung gat pa ni hpe madung tawn gasat nga ai hpe na chye lu ai. Dai ni Jun lai 19 ya manap hkying 2 AM grup yin ten daram hta mung, Hupit mare kaw nbungli bawm jahkrat ai lam nga ai rai tim, hkra hkala masha nga n nga matut sagawn nga ai re. Sinli mare Tawa Git hte Gatpa shara ni hta Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm mali lang jahkrat ai majaw, Gatpa hten za mat ai hte hkra hkala masha 10 jan nga ai lam tsun ai rai tim, tup hkrak n chye lu shi ai nga nna, Sinli mare na mare masha langai tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Lai wa sai July 12 ya shani hta Sinli mare kaba na laika hpaji sharin jawng lahkawng hta nbungli bawm jahkrat gasat ai lam nga ai rai nna, ndai laman mung myit Sinli ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap hpyen nbungli dingyang ngu na daram pyen kawoi hkawm nga ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Mung myit Sinli Kut Hkai ginwang, Jabum ginwang jaw, Nam Um ninghtawng, Nam Um buga kaw, shanglawt asuya ni hku nna, tsi rung hpaw ai lamang hpe angwi apyaw hte galaw la lu sai lam, Nam Um ninghtawng du shana wa ai kaw na chye lu ai. Tsi rung hpaw hpawng lamang hta ginwang up hkang du, DO, ginwang amu madu, sara sara num ni lit la nga ai mare salang ni hte amyu shayi ni yawng, marai 70 daram sa du shang lawm ai re. Tsi rung hpe hpaw hpang wa ai gaw, buga masha ni mung masa a majaw, tsan ai shara de tsi tsi hkam la yak, hkawm sa hkawm wa yak ai majaw, mare masha ni tsi tsi hkam la loi na matu, madung yaw shada let, shanglawt asuya kaw nna lit la hpaw ninghtan ai re lam, Nam Um buga ninghtawng du, Lasham Brang Seng ya na zawn tsun ai. Nam Um mare makau grup yin gaw anhte mare kahtawng mung grai law ai rai nga, shi gaw ndai Nam Um gaw lam lam praw ang rai yang, ndai ya yang gaw anhte masa majaw ndai mungchying mungshawa ni ndai hkawm sa hkawm yang mung grai yak ai. Grai yak na anhte mungchying mungshawa hkamja lam a matu yaw shada na, anhte shanglawt asuya, ndai anhte Nam Um ninghtawng ndai anhte Jabum ginwang daw hku na lit la na ndai tsi rung i tsi jaw gawk hpe madung lit la na hpaw dat ai rai. Tsi rung hta nra hte seng ai lam, myit hte seng ai lam, ma shangai ai lam hte kaga machyi makaw ana ahkya hpan amyu myu hpe tsi gawn lajang hkam la mai sai lam shi sawk labya ami shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.